slides et même des sons pour des notifications. J'ai créé une banque de sons spécialement pour les youtubeurs. J'ai créé ces sons-là avec 2 synthétiseurs, le Roland JDXA et Synapse Dune 3. Certains sons sont uniques. J'ai travaillé les sons pour les notifications. Écoutez cette subtilité sonore. Encore un autre. Là, vous avez un son vraiment bien spécifique. Un son qui n'est pas comme les autres. Avec cette banque de sons, vous allez pouvoir créer vos propres combinaisons de sons. Écoutez ces 3 petits sons sympathiques pour une notification. C'est subtil. Avec le Roland JDXA, j'ai créé aussi différents types de vents. Écoutez. Un vent glacial. J'ai aussi pour vous un site où vous pourrez télécharger tous les sons que vous voulez, tous les bruitages. Vraiment, vous trouverez votre bonheur. Bruit de voiture, bruit d'avion, et même des bruits d'animaux comme le porc. J'aime beaucoup celui-là. La poule. Écoutez bien. Sympa celui-là. Vous avez même des effets qu'on retrouve dans les cartoons. Alors le site s'appelle Universal Soundbank. Tous ces sons sont évidemment gratuits. Je vous mets aussi dans la description le lien vers le blog de Joseph Sardin, qui lui a plus enregistré des bruits d'ambiance. Donc pour restituer une atmosphère, ce sont des sons plus réalistes. Dans les commentaires, faites-moi savoir quel type de son vous voulez pour vos montages vidéo. Et je ferai en sorte de les créer, ces sons. Si vous avez trouvé votre bonheur, lâchez-moi un like, ça fait toujours plaisir. Merci à vous d'avoir suivi cette vidéo. Ciao!